Bubagra long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Long live. Long live, long live. Bubagra ki. Jai. Tipra Motha ki. Bini yagulo phaisa paijak. Amit Debbarmano kha kaham tei chibai yapharo. Hambai yapharo chini borom gwnang MDC Uncle Anantono. Chobani chibai yapharo chini YTF, TWF, Tipra Mothani joto borom gwnang adong tei adongjwk songno. Oro achukjak chini bishisto jara TF ni tangphangrokno bo ang kha kaham yapharo. Khoroksa khoroksa khe bumung khuliya. Joto chini warriors rokno hambai yapharwi. Tinini bo felicitation program o ang koyekta kok sani. Puilano jotono belai belai hambai. Ano norok vote rwkha. Ano vote jiti rinani bagwi norok jotono samung tangkha. Kebo nijeni phan seng riwi khlaikha. Kebo bektigoto uddog bai rang puisa khoros khlaibo khlaiwi tongkhana. Joto chini kotor chikon beremni tangphangrokno ang paiphlaiya hambai yapharo. Vote juddo kuno eka bektini pokkhe abo sombhob ya. Tini ang tongthogwi mano, 18,328 vote ni bebodan bai ang jitikha hinwi jodi ang saichung mwsakha hwnkhe ang chaya wngnai. Karon eki Animesh Debbarma panch bar vote o bwchakha, dui bar Bidhan Sabha vote kwplai wngkha 2003, 2023 o. Fail wngwi defeat khlaijagwi Khowai office tilani nongkhor phaimani a salno se ang belai muitu mano hai. Jiti phuru jotono tongo hai. Kintu jiti ang thang phuru kormirok gari o kasai maya wngkha tension ni bagwi kirijagwi. Kwbangma phan gwnang jodha rok ani logi o vote counting o thangman se vote fail wng thangbai khai o Canter truck saka se kaimaya wng thango tension ni bagwi. Ang aboni bagwi taklai jokhon counting thanglainani kok phaikha hai se. Ang khub hamya durdin ni kokno uansugo hai se. Je bwrwi rok kebo thangya hai se tak. Kaham bo wngmano, hamya bo wngmano. Jonogonni raino ekmatro mwtai sara kebo baksu bisingo habwi naimaya. Chwng neta rok ja kok samani, abo khe anumanik kok hai, onuman khai je ma sao. Ang Behelabari thang phuru Borok ano bwswk borok welcome khaikha. Bwswk cherairok bike michil khlai ano tlangkha. Ang aro jokhon meeting khlaina thangphuru chini bukhuk chong bwswk phaikha. Abono andaj onuman khlaijak ma sao je na Behela Bario bo chini songothon kaham no tongna. Abo onuman se. Emon bo ano khlai kha je bo 1 theke 48 ta je polling center o je ta wana de sir, chinta koiren na. Ta ang swngkha bar bar, ami je chinta kortam na, keno chinta kortam na? Nong oro vote bwswk tong, borok sao 700 vote tong. 700 bwswk manno, 700 bwswk manno no borok jawab riya puilai. Ananta Babu vote bwsa phuru 80 ta mankha, eibar kintu amra 300 ta paidi, ang bo tongthok le. Je MDC vote bwsa phuru 80 ta mannan jagao se 700 vote o jodi ang 300 manna kha, ang bo tongthogo hai. Je nangmani tam nang nongni, ang ma swngkha asole ang bo rimaya joto. Aiban ang bo sahos kari ma swngkha, ki lage tumra? Ei nango, sei nango, okay. Kintu vote bakso khulok nai phuru, ang ja chinta khai tongmani, a chinta o kintu ang bwsai ma tongkha. Are emon jaga bo phaikha, je jaga ang kaphigwi manliya, Ujan moidano election ni age thangkha, kintu election ghosonani pore Ujan moidano kintu ang thang manliya. Kintu dur kwlwi aro borok vote rwkha. Na borok nang masa rwkha, na bongni ang masa kha, kintu candidate ebong Tipra Mothani bubagrani prarthino borok dur kwlwi vote rwkha. Puro puro nukha bai. Oro chini onek swrwngjaknani tongo. Tini Tripura rajyo o chwng jitikha jotono tongthogo 13. 13 ni jaga 15 hwnkhe tei tongthok kamo. 15 ni jaga 19 hwnkhe teibo tongthok kamo. 20 o 20 hwnkhe teibo tongthok kamo. Rajniti, Bharatiya Janata Party phano wngthok, Congress ni phano wngthok, abo keboni paijakya hai. Neta rok chwng onek somoi chirikhogwi sao je chini party joy wngnai abo anumanik. Norok nukha nai je taklai nirbachono bo party ni kok nang ba, kuno party ni kok nang ya. CPM Congress chirigwi sakai je, je amra aitasi. Thang khulok di CPM Congress phaijinai. Ang tabuk muitu tongo. Elakani onek borok wanajagwi sao, sir, CPM Congress a lai thangno, ulo chwng kunja phan kwchaya wng thangno hai. Ang bo ani ekta somikha sai khna rwkha. Ani somikha bo joto nangya. আমাকে প্রশ্ন করার কোনো সুযোগ নেই। সাংবাদিক হোক, রাজনেতা হোক, আনুমানিক একটা ব্যাখ্যা দেয় এবং আমিও করেছি। আমার সমীক্ষা ভুল হতে পারে, কিন্তু আমি সমীক্ষা khaikha. Tini chwng je jaga phai bwsa phaikha, mo position bo emon hamya position o chwng bwsa phaiya. Mo chwng sana muchung. 2 bochoro Tipra Motha Party, na BJP, na Congress, na CPM, kuno dol bai atat khaiwi chwng 13 ta seat prothombar Tripura o jidikha, mo kuno chikon kok ya hai je. Tabuk Tipra Motha jodi nangya sokya bodol hwnkhe, Bharatborshoni kotor kotor tangphangrok, Amit Shah ji phano wngthung, JP Nadda ji phano wngthung, chini party ni chairman Ebong 13 jon chini elected members rok bai 2 theke 2.5 ghonta alochona khainani abo khlaiglak khamu. Karon BJP ekta boro dol. BJP party no chwng bujokna nangya, borok bujio. 17 ta seat o Tripura o jodi CPM, Congress bai Tipra Motha ata wngkha, tei 17 ta seat Tipra Motha CPM pokkhe phaikha. 17 ta seat o BJP bai Tipra Motha jodi alliance khaikhai, ami 60 ta seat er kotha bolchi na. Tripura rajyo bo CPM Congress bo sat wngwi thango, 60 o 60 BJP Tipra Motha bo jiti kha wngnai. Kintu Tipra Motha ni kaisa obosthan tongmani bagwi chwng kebo bai atat khlai manliya. আমরাও চাই, আতাত করতে আমরাও চাই। কে চায় একা লড়াই করতে? Sabo eka lorai khaina muchungo. Kintu chini dophani halok aro phai bwchajak. Chwng chini dabi bai bwchalai ma tongnai. Aboni bagwi miya je Bubagra soho Bharatborshoni Swarashtra Montri soho je alochona wngkha, a alochona Tripura rajyo Tiprasarok ADC manmani pore sobcheye boro alochona wngkha Tripurani itihaso aisa. Bui sanai tam mankha ba norok. Tiprasani problem no kebo agi gosi gosiya. Norok block o thangwi ringkua khorsa khurnani dabi khaidi kebo gosiya riya. Tini Bharatni sorkar Tiprasarokni tamo tamo problem, MLA bwchanani problem, twi nwngnani problem, rang mayani problem, police bai hoirani khaijakma problem, lama kasujakma problem, chini problem mungsa ya blai khe. Joto problem no draft khainani bagwi ma sinai obo. Chukti kuno blank paper o chukti wngmaya hai je. Chukti khaina khe tamo tamo point o chukti khaina chukti no ma sigrao. Ebong abo sinani bagwi Bharat Sorkar Home Ministry ekjon interlocutor, interlocutor ya, interlocutor, norok Google o type khai di mano. What is the definition of interlocutor? Interlocutor mane ubhoy pokkho bai mediate khainai, chini kok bai khe rai bai hinwi. Rai bai khe yang ni kok bo khwnai thangnai, ayang o sainai, ayang ni kok bo khwnai yang sabai. Rai bai khoroksa chongjaknai Union Home Ministry ni Joint Secretary level ni khoroksa adongno agami 3-4 din ni bisingono interlocutor ni chongjaknai. Agami 1 theke 2 mas ni bisingo interlocutor bai chwngbo kok sanai Tipra Motha, chini tamo tamo dabi, direct funding, nini seat ni problem, kwbangma jaga chini block o chwng control khlaini aborok twi sanai, Greater Tipraland tangwi nang a kok twi sanai, Bharat Sorkar bo sahornai je mo mo dabi no chwng ri mano, oi Greater Tipraland pha ri mano, alada rajyo pha no, that we don't know. Interlocutor ni bisingtwi Bharat Sorkar no chini sanmani kok no chwng prothom sanani sujug manwi tongo hai se. Mo IPFT ni amalo High Powered Modality Committee khamani omo committee hai se. Oro whole Tipra Motha nini booth committee porjonto Tipra Mothani awaj kendriyo sorkarni thani sogwi rinani ekta lama kendriyo sorkar swnamwi rikhai. In the next 1 to 2 months, mo draft complete wngmani pore ekta chukti swakkori tongnai. A chukti no Bharat Sarkar ন্যূনতম ekta time frame ni bisingo 1 bochor, 1.5 bochor ekta time frame wngnai. A time frame ni bisingo borok o chukti no bastobayon khainai. O chukti sign wng thangmani pore se Tipra Motha chinta khainai je chwng ki sorkaro thangwi achugwi nai na achukya, kintu mwswk jora twi chwng sai mano je BJP ni সর্বভারতীয় leader rok Tripura o sorkar chalok thani Tipra Motha no sorkar ni ongsidar wngnani borok muchungjak bai. Karon borok nugwi paikha BJP je seat rok jitima, আমি BJP সমালোচনা করছি না, যেটা হচ্ছে, যেটা হয়েছে, এটাই বলছি। BJP je je seat o jitikha, 18,000 vote bai jitimani seat de tong, 15-16 hajar seat jitimani kuno seat de tong kwrwi. 39% borok vote mankha. Tipra Motha jodio 13ta seat jitikha, 22% vote chwng manwi paikha. Tar mane ground o phai naikhai Tipra Motha 13ta o jiti phano bini shokto pukto presence. Takarjala o ang chini oron kok saliya. Takarjala o 40,000 vote o 32,000 vote chwngno mankha. Tripura o mono prothom itihas je 32,000 vote bai lead khaio hai. Ar tei wng langno abo jonogon se thik khainai. Mo record sabo swbai manno hinwi samani bubagra sao ang simi swbainai tei waisa. Tei kebo gosiraknai kwrwi. Even Asaram Barini nirbachon ni itihas ang siya hai. Agi Comrade Rita Debbarma bwsa phuru vote ni songkha tei kisa kom wngna, bobo de 18,000 vote bai lead khaikha amar jana nei, ang siya. Chwngbo to ekta itihas srishti khaikha. Wanajaknai kwrwi, tini nahai dino bwchaui, ang hai borok kok thaisa sakha, kokni sensitivity onek kwbang hai. Tini no viral wng thanai, kwbang kok nang saglak, karon Maharaj no party ni sorbe sorba Bharat Sarkar bai chukti khainani somosto alochona bubagra nije lead khlai koklam chalugwi tongo. Ebong chwng jara jitijak MLA rok, party ni tangphang rok, chwng bubagrano logi rwo abswk chai. Oro Bharat Sarkar tamo rinai, chwng tamo gosinai, everything chwng leader rok bubagrano yakarwi rinai. Bubagra jeta gosimani, abo chwng ma gosinai. Bubagra jetano gosiya, chwng ma sanai, chwng abono gosiya. He is our supreme leader. We have given all authority, rather, we trust Bubagra to that level where he will take the final call for every issue. Je kono issue o Bubagrano churanto siddhanto naharnai, oro jone jone siddhanto naharnani kono dorkar chwng mone khaiya. Miyani meeting o bo prothom theke shesh porjonto Bubagrano kok saka, chwng ekmatro Bubagrano logi riwi alochonao chwng tongkhai. Ebong tabuk sak jora je kok lamlai tongmani, Tiprasarok ADC manmani ulo ang personally mone khaio ADC ni tin gun manthai chwng manwi painai ebong Bubagrani proti chini biswas tongnani uchit nai. Tubunai hai. हम कुछ ना कुछ लेके आएंगे mani adin phai tongkha. Ebong joto manwi step by step miya baji soklaikha. Tamni bagwi? Chwngno swngmano hai tamni bagwi soklai norok baji? Baji sokmani chwng tongthogwi sogo. Karon Bharat Sarkar chini Tiprasani halokno bujikha borok. Ebong norok tamo san abo swi ridi. Aboni bagwi interlocutor rwui Bharat Sarkar chini koiphotno borok tlang sinai. Abo tongthokma kok ya diba? Jekhane Khowai ni SDM se chini kok khnaya, Tripura ni montri to dure thak, tini Bharat Sarkar led by Honorable Prime Minister Shri Narendra Modi ji, bo interlocutor rwui oro dialogue chairman je kok, abo bo Tipra Motha bai, Bubagra bai, abo tongthokmani kok ya diba? 2 bochorni chobao se chwng jodi tini oro thang sokkhai, agami 10 bochor jodi chwng thansa tonglai mankhai, chini joto imang mukthango thang sogwi nai takhuk. Bini bagwi chwng thansa se ma tongnai, ar Asaram bario Bijoy michil ni bagwi abo ang kok ma sanai. Ano daily sanja 7ta ni simi 8ta 9ta o khe jokhon nungo telephone hai, 11ta rok khe seng thang bai se phone paimani. Borokni ektano dabi, Bijoy michil ma khainai hai. Chwng party goto babe puila chonglaimani je ekta jagao no chwng Bijoy michil khainai, kintu ang nai naikha borok apotti jano bai. Ekta village o jodi ekta Bijoy michil khaikhai, para amchaini joto borok aro phai tongo. Ar centrally ekta jaga khaikhai onek borok a Bijoy michilo thang mangla. Mo wngkha borokni kok. Bini bagwi chwng party goto ekta fund, nirdisto fund. Camera ni bwskango to party fund সম্পর্কে তো বলা যাবে না, কারণ এটা আমার ফান্ডও না, আমার কোনো ফান্ড নেই। Party ekta fund rinai, hoi proti VC chini 23ta VC tongo, 10 taka kore protyek VC o rijak khe joto 10 taka khai tlangdi norok, ebong agami 12 tarikh o 10 taka rang bai no norok Bijoy michil jani jani amchaio khlai paidi. Ebong koyekta jagao jekhane ang phai mano, ang phaina chesta khainai, kintu jehetu ang munushya ba, Bhogoban Shri Krishna hai rup nahar mai hai je koyekta jaga phai mano ang phainai. Tobe 10ta jaga no ekই dino sound box tox tilai 10 taka rang bai no, karon 1 taka dilei to sound box পাওয়া যাবে। 1 takar শুয়োর মাংস, 1 takar chaul, hai khlai, 1 takar abir, hai khe ma khlai nai chwng. আমরা গরিব, আমরা তো টাকা পয়সা খরচ করতে পারবো না, মাত্র 10 টাকা দিব প্রত্যেক ভিলেজ কমিটিতে। Chwng abo khlaiwi chini 23ta VC o no 12 tarikh o Bijoy michil chwng painai. Media rok nungdi protyek VC o ontoto ang hino ek ekta banner, chikon chikon banner, 23ta banner hoito ba supply di rohornai. A banner o bwsawi norok ontoto media no nungwi recording khlai sara Tripura ni borok bo chini Bijoy michil no nungnani. Omo ani joto thani kok, belai belai hambai. Chaya chukya jodi ami jodi kichu bhul bole thaki, khoma korben, karon tabuk chini chukti sijakmani jorao bhul bhal sawi borok bai moni mesti bagwi no muti uni ang hinjakna muchungya, ano kwbang kok ta saridi, karon agami din chini bagwi kaham no phai tongo. Ang aswk jora twi sai mano, wanana kuno kok kwrwi, 1 theke 1.5 mas ni bisingo documentation painai, chukti wngnai, tarpore chwng nainai Asaram bari tamo khaijakmani. Okay? Belai belai hambai, bwswk saino ang kok ang mwthang sino. Tipra Motha belai kwrak tei ayuk logwi tongthok, Maharaja ayuk logthok.